Su Altesa Real Prinses Beatrix, ku a yega Kòrsou ayera pa un bishita di tres dia komo protektor di Dutch Caribbean Nature Airlines, DCNA, awe mainta a bishita Landhuis Savonet den Parke Kristof. Landhuis Savonet a keda konstruí na dieseis seis dos i tabata parti di un plantashon mas grandi di Kòrsou. Den 2010 i 2018 a restourá e edifisio. E parke rondó di Landhuis Savonet ta kai bou di maneho di Carmabi ku na su turno ta parter di DCNA. Tambe el a atendé un lès edukativo ku un grupo di mucha di skol básiko ku a keda sumamente impreshoná pa presensia di e prensès ku tabata na reina te ku algun aña pasá ainda. Durante dje lès spesial e muchanan a siña masha hopi, pero e enfoke tabata riba e konsekuensia di tiramentu di shushi den naturalesa di Kòrsou. E ta sinti con e ta baila en la cruz. Mas lat, personal di Carmabi a duna Prinses Beatriz splikashon dje importansha klimatilógiko di e Parke Kristof i kuido di animalnan den e área. Su tras a sigui un rekorido dor di e Parke Shete Boka. Klaramente por a nota ku Su Altesa Real a keda impreshoná pa Boka Pistol kaminda e ola ta drenta i spuit sali bèk ku forsa estilo di un tiru di un pistol. E prinses a informá su mes bon i komprondé pakiko Kòrsou mester mantené sierto área komo un área konservá. Djarason e bishita di Prinses Beatriz ta sigui na Seri Otrabanda kaminda e ta bishitá e proyekto di Kunukito. Tambe ta bishitá Willy Brothers pa informá su mes entre otro di e estado dje misa katóliko ku ta un di esnan mas bieu di Kòrsou. Bishita di Su Altesa Real na Kòrsou ta kaba djarason anochi ku un sena na Palasio di Gobernador. Pa Telenotisia a informá bo Ernst Carbay.